Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, The Measure of a Disciple, zoux sai-gorx nyei cih cunx ndorqc. Matthew chapter 16, verse 24 to 26, and 28, 18 to 20. Matv^tai Sou 16 zaang 24 mingh taux 26, 28 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc oc. Dorh jaang baeqv daux gaux mbuo haiz taux naaiv hnangv nor. Matv^tai Sou 16 zaang 24 yiemc taux 26 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yesu ziouc mbuox ninh sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh aqv. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Matv^tai Sou 20 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc. Naaiv Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu daaih fatv deix ninh mbuo. Ninh hnangv nor gorngv oc, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Naaiv se zoux sai-gorx nyei cih cunx ndorqc dongh yiemc Ging-Sou oc. Njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Mbuo hoqc nyei se oc, zoux Yesu sai-gorx nyei cih cunx ndorqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, meih nyei waac Ging-Sou se benx yungz maengc nyei nyanc hopv, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Zaangc Diex, hnangv Ye^le^mi gorngv nor, yie mbuo zuqc ngorc Ziouv nyei waac hnangv yie mbuo ngorc nyanc nyei nor. Zaangc Diex, liuz ninh gorngv Ziouv nyei waac gauh gaam jiex mueiz-dorngh bun ninh nyanc taux yiem ninh nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo maaih nyungc hnyouv ngorc taux Ziouv nyei waac nyei fai? Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz da'faam hnoi nangh daaih. Zaangc Diex, bun cing gorngv Zaangc Diex horpc hnyouv ninh zoux nyei. Weic naaic, weic ninh nyei nziaamv liouc cuotv daaih, yie mbuo sienx ninh nyei mienh, sienx Yesu zoux nyei gong nyei mienh, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv buangv nyei maengc, haih duqv siang-ziangh maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Weic naaic, yiem yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei sai-gorx nyei mienh, yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac Ging-Sou mengh nyei njaaux taux yiem naaiv Ging-Sou. Zaangc Diex, weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh yie gorngv nyei waac bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, mv pienx mv pien Ziouv nyei Ging-Sou, yaac fih hnangv nyei bun muangx nyei mienh. Zaangc Diex, tov meih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih. Mv daan gorngv koi nqoi ninh mbuo m'normh nyei gaengh daaih bun ninh mbuo haih muangx taux ninh mbuo m'normh. Mv baac tov Singx Lingh ganh lengc jeiv bun ninh mbuo muangx haiz nyei, haih dorh njiec daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Yie hiuv duqv nyei, Zaangc Diex, dongh yie gorngv cuotv nyei waac ninh mbuo haih haiz nyei. Mv baac kungx Singx Lingh ganh hnangv nduqc dauh hnangv haih dorh dongh ninh mbuo haiz nyei waac njiec daaih yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, liuz dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo hnamv Ziouv liuz, ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mouz laanh sai-gorx se sienx Yesu nyei mienh oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc cing nyei, mouz laanh zoux sai-gorx nyei mienh aah, benx sienx Yesu nyei mienh. Mv baac mv zeiz dauh dauh gorngv oc, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh fai gorngv gan Yesu nyei mienh aah, benx Yesu nyei sai-gorx. Naaiv mbuo zuqc mangc longx Ging-Sou nyei oc. Hnangv naaic nor, zoux sai-gorx nyei cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc? Mienh laanh oc, maaih deix mienh naaiv ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo maaih mienh laanh camv nor, yie mbuo mangc daaih naaiv daaih yietc zungv benx Yesu sai-gorx. Naaiv daaih naaiv ninh mbuo benx ninh mbuo cih cunx ndorqc naaic hnangv nor. Mv baac mienh laanh naaic mbuo mv haih oc. Mbuo jiu-baang mv gunv maaih zoqc maaih camv fai, mienh laanh naaic mbuo mv haih dorh daaih gorngv naaic deix naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, gorngv naaic benx Yesu sai-gorx, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Mbuo mv hiuv duqv mienh nyei sienx fim oc. Mbuo buatc oc, zinh ndaangc maaih mienh camv gorx gan jienv Yesu mingh nyei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo yaac sienx Yesu nyei, mv baac Yesu njaaux taux gorngv zoux sai-gorx nyei eix leiz, ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo biaux mi'aqv, ninh mbuo tuix bouc mi'aqv. Maaih jiu-baang mbuo buatc dorh mienh laanh daaih zoux cih cunx ndorqc. Maaih jiu-baang dorh fongc horc nyei jauv daaih cih cunx ndorqc. Maaih mienh oc, ninh mbuo gorngv mbuo dorh mbuo zoux nyei sic daaih zoux cih cunx ndorqc. Gorngv, O, yie mbuo nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo nyei sai-gorx fai gorngv ninh mbuo nyei wangc siangx nyei jauv naaic se dongh naaiv. M'deix naaic longx nyei oc. Maaih siang-sienx nyei mienh longx, maaih jiu-baang mienh fongc horc longx nyei, maaih jiu-baang mienh camv mienh longx nyei. Mv baac m'deix naaic mv zeiz benx cih cunx ndorqc. Yesu ganh gorngv oc, mbuox mbuo zoux ninh nyei sai-gorx cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc? Jiex mbuo haih daux gaux, mbuo haiz Ging-Sou gorngv taux Yesu gorngv, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam ninh nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo baamh mienh naaic haaix nyungc mbuo haih siev duqv nyei orqc? Zengc ganh naaic aqc jiex yietc nyungc naaic. Ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax naaic maaih eix leiz gorngv yiem mbuo gitv deic-bung nor mbuo buangh zuqc kouv naanc mbuo laaic duqv gorngv naaic ndaam ziepc nzaangc jaax mv zeiz orqc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, mouz laanh zoux sai-gorx mienh naaic ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv baac mv zeiz laanh laanh mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu naaic ninh mbuo zoux sai-gorx. Maaih mienh camv mienh ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu hnangv, yietc liuz mv zoux sai-gorx. Hnangv nor mbuo zueiz jienv naaiv mbuo gorngv zoux sai-gorx joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Janx nyei waac sai-gorx, disciple naaic orqc. Mienh nyei waac heuc sai-gorx nor, ninh mbuo faan daaih hnangv nor. Mv joux nyei waac eix leiz naaic hoqc nyei mienh. Hoqc nyei mienh hnangv, sai-gorx naaic maaih eix leiz gorngv hoqc nyei mienh. Mbuo hoqc Ziouv nyei waac, Ging-Sou nyei mienh, weic mbuo hiuv duqv Ziouv, weic mbuo haih hnamv Ziouv, mbuo haih ei Ziouv. Naaiv mbuo hoqc nyei mienh naaic hnangv nor, mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic hnangv nor, weic mbuo ei Ziouv orqc, mv baac mbuo mv haih ei se gorngv mbuo mv hiuv duqv. Mbuo hiuv nyei mv baac mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac mv haih ei. Naaiv se gorngv mbuo jiu-baang mouz deic naaic hnangv nor, mbuo buatc taux cuotv liuz mbuo hoqc hiuv orqc, mbuo mv haih zaangc. Mbuo mv haih zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo yaac mv haih mbuoqc, mv haih buoqc zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, wuov nzunc hnoi nor mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh naaic hiuv duqv ninh nyei waac orqc. Yiem Ging-Sou mengh nyei zoux Yesu sai-gorx mienh naaic ninh mbuo zipv Yesu njaaux nyei mienh. Mv daaih gorngv zipv Yesu njaaux, ninh mbuo hnamv Yesu njaaux nyei waac. Ninh mbuo yaac zoux ei Yesu njaaux nyei waac. Ninh mbuo yaac njaaux mienh Yesu njaaux nyei waac. Weic naaiv jaax Yesu ganh gorngv orqc, heuc ninh nyei sai-gorx mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo zienx wuom nyei leiz. Liuz ninh gorngv naaic jiez gorn zoux Yesu sai-gorx aqv. Sienx Yesu norm ziangh hoc, zienx wuom ziangh hoc, jiez gorn zoux Yesu sai-gorx, mv baac mingh wuov douc oix zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc, ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo sienx ei mv zeiz sienx taux. Maaih camv mienh zinh ndaangc loz-hnoi mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo sienx taux hnangv orqc. Liuz gan jienv gorngv deix waac liuz daaih ziangx mienh mv bei. Liuz mbuo nyei maengc mv maaih haaix nyungc yienc, mbuo nyei maengc mv ei, naaic mv zeiz zoux sai-gorx nyei mienh. Ih zanc gorngv zoux sai-gorx mienh naaic benx sienx Yesu mienh, mv zeiz dauh dauh mienh ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu naaic oix zoux sai-gorx weic zuqc ninh mbuo mv maaih hnyouv hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, mv maaih hnyouv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv, mv maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei jauv, mv maaih hnyouv njaaux mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv gengh jienv bun mbuo mangc taux zoux Yesu sai-gorx naaic, mv zeiz gorngv kungx mbuox mienh taux Yesu. Maaih camv mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv mbuo mingh mbuox mienh taux Yesu jauv liuz ninh mbuo sienx Yesu nor mbuo a'hneiv duqv mi'aqv. Weic zuqc fin-mienh nyei tin-dorngh yaac a'hneiv, hnangv nor mbuo jiu-baang yaac a'hneiv. Naaic mv zeiz orqc. Mbuo mbuox mienh taux Yesu naaic mv zeiz gorngv mbuox ninh mbuo benx Yesu mienh liuz gaux aqv nyei. Mv baac bun mienh haih benx Yesu sai-gorx orqc. Sienx Yesu naaic longx gorx, dongh jiez gorn orqc, buov mienv sienx Yesu naaic longx gorx. Mv baac maaih mienh camv gorn ninh mbuo buov mienv sienx Yesu nor, dongh naaic liuz hnangv yietc seix mienh mv benx Yesu sai-gorx, mv haih hlo yiem ninh mbuo sienx nyei jauv. Naaic jiez gorn hnangv mbuo sienx Yesu, mbuo hiuv duqv yiem mbuo sienx Yesu taux mbuo nzuonx seix coc naaic, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux orqc, zingh nyeic mbuo duqv nyei, mbuo ndaam-dorng nyei, naaic dongh naaic aqv. Yesu orqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc dingc zuiz, mv baac yiem mbuo zoux mbuo ziangh nyei naaic, oix zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh naaic, yiem meih sienx Tin-Hungh daaih taux meih nzuonx seix, dongh Tin-Hungh bun meih maaih ziangh hoc nyei naaic, meih hnangv nor zoux. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo maah, ih jaax hnoi zoux Yesu sai-gorx naaic maaih camv nyei, hnangv zinh ndaangc nor, mv hnangv zinh ndaangc maaih camv nyei. Zinh ndaangc maaih camv gorngv ih zanc mbuo haiz taux maaih mienh siev jienv ninh mbuo maengc mingh ganh norm guoqv, mv hnangv zinh ndaangc sai-gorx. Yaac maaih mienh camv nyei ih jaax sienx Yesu daaih, ninh mbuo zoux Yesu sai-gorx ninh mbuo yaac mv siev yietc nyungc weic Tin-Hungh. Weic naaiv orqc, Bide mbuo jangx duqv, Bide gorngv mbuox Yesu, ninh gan jienv Yesu mingh. Bide gorngv, Ziouv aac, yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc gan jienv meih mingh, yie mbuo duqv haaix nyungc? Yesu gorngv mbuox ninh haaix nyungc orqc? Meih mbuo duqv nyei naaic mbuo hnamv zaaic orqc. Mbuo hnamv zaaic nyei, mv daan gorngv yiem naaiv baamh gen duqv nyei hnangv, mv baac tin-dorngh nyei, mbuo gengh hnamv zaaic. Ih jaax mienh caux zinh ndaangc mienh naaic mbuo buatc mv yienc camv ndongc haaix. Maaih mienh oix zoux Yesu sai-gorx nyei, mv baac ninh oix mangc gaax, mangc gaax Yesu hnangv naaiv tengx mbuo. Hnangv nor maaih mienh oix benx mbuo jiu-baang mienh nyei, mangc gaax norm jiu-baang hnangv naaiv tengx duqv yie mbuo. Naaic mv zeiz orqc. Mbuo mangc gaax mbuo hnangv naaiv zoux gong yiem norm jiu-baang weic zuqc mbuo benx yietc norm sin orqc. Sienx Yesu mienh zungv benx norm sin. Mbuo taux norm jiu-baang daaih mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc buonc mbuo haih zoux weic norm jiu-baang weic Tin-Hungh nyei sin. Mbuo zuqc maaih nyungc mangc taux Tin-Hungh nyei m'zing. Naaiv jienv nyei yiem mbuo orqc. Maaih camv nyei ninh mbuo laaic duqv orqc, zinh ndaangc gan Yesu, maaih deix gan Yesu weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo oix duqv ga'naaiv. Weic zuqc Yesu uix orqc, Yesu uix mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix duqv nyanc ninh mbuo gan Yesu. Maaih deix ninh mbuo oix mangc gaax mienh camv gan jienv mingh, buatc Yesu zoux mbuoqc horngh sic ninh mbuo yaac oix mangc. Mv baac ninh mbuo mv zeiz gan orqc, weic zuqc ninh mbuo oix benx Yesu sai-gorx. Ei Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic, sienx Ging-Sou mv dauh Yesu nyei mienh naaic, zoux Yesu sai-gorx naaic mv zeiz hungh hec. Maaih mienh gorngv sienx Yesu naaic hungh hec gorx, gorngv liuz mv deix waac zeiz lorqc. Yesu daic ninh nziaamv oc, weic zuqc ninh daic bun mbuo haih duqv ziangh. Mbuo sienx Yesu mbuo nyiemc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu. Mv baac zoux Yesu sai-gorx naaic mv zeiz hungh hec, mv zeiz liemh zeih fai gorngv la'guaih haih ginv zoux oc. Weic naaiv maaih deix mienh gorngv, O, ih hnoi yie guaih ginv sienx Yesu loh, ginv sienx i hnoi liuz hnangv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nie nor, mbuo buatc taux nyim njiec daaih. Ninh mbuo mv mbenc ninh mbuo hnyouv longx oc. Maaih deix hnangv la'bieiv nyei dorngx, maaih deix hnangv nqimh-lomc nyei dorngx, maaih ziex nyungc baamh gen ga'naaiv baeng zuqc ninh mbuo fai ni, hnangv nqimh-lomc fai ni, fai gorngv maaih mienh caaiv zuqc ndau zietc daaih nyim mv haih njiec ndau fai ni, jorm i ziex ndorm liuz hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv dongh haaix dauh nyei hnyouv hnangv nie nongx nyei nie oc, mv deix nyim njiec daaih haih zuangx daaih cuotv daaih ziex gouv. Mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv daaih zipv Tin-Hungh nyei waac oc. Mv zeiz la'guaih gorngv, O, yie sienx Yesu ginv daaih sienx hnangv. Zoux Yesu sai-gorx naaic benx yietc seix nyei maengc, a lifetime discipline oc. Mv zeiz gorngv haih guangc fai dingh. Weic naaiv zien sienx Yesu mienh naaic mbuo mv haih guangc fai mv haih dingh oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac oc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lamz i lamz nzuonx oc. Mv baac mbuo oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Yiem mbuo maengc naaiv maaih ziex nyungc zuqc zorc oc. Mbuo mangc taux mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc zanc-zanc zuqc zorc jienv, cuotv taux mbuo nzuonx seix mingh mbuo zuqc maaih nyei. Se gorngv mbuo hoqc taux zoux Yesu sai-gorx nyei cih cunx ndorqc oc, mbuo hnamv daaih sienx liuz Yesu mv baac mv oix hoqc. Sienx liuz Yesu nyei mienh mv baac mv oix ei. Sienx liuz Yesu mienh mv baac mv oix hlo. Mv caux Yesu yangh, mv caux Yesu juangc maengc ziangh, haih nyei fai? Ei Ging-Sou daaih Yesu nor haih hnangv nor nyei fai oc? Yie sienx gorngv zorqv mbuo mangc cing nyei Ging-Sou nor mv haih. Mv haih hnangv nor. Dongh mv dauh Ging-Sou daaih yiem Ging-Sou daaih Yesu naaiv nor mv haih hnangv nor. Weic zuqc ninh gorngv mbuo zoux sai-gorx mienh naaic benx hoqc nyei mienh, hoqc hiuv taux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv hoqc Ging-Sou oc. Maaih mienh gorngv ninh mbuo hoqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou zeiz lorqc. Hoqc Ging-Sou weic zuqc mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei za'eix naaic yiem Ging-Sou ninh nyei waac. Yiem Yesu doz benx baamh mienh wuov gitv lungh ndiev taux ih zanc oc, maaih camv nyei, maaih camv nyei fih hnangv nyei oc. Se gorngv maengc duqv longx nor, hungh hec gorngv gan Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo maengc buangh zuqc kouv naanc nor, ninh mbuo tuix bouc. Weic naaic mbuo sai baamz deix zungv heuc mbuo mv duqv tuix bouc. Yiem Yo^han Sou 6 zaang 66 yiemc oc, Yesu gorngv taux mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc nyanc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Ninh zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Oix zuqc nyanc ninh nyei orv, hopv ninh nziaamv nor, maaih leiz gorngv zuqc gan jienv ninh nyei maengc, oix zuqc sienx ninh nduqc dauh hnangv. Liuz yiem Yo^han Sou 6 zaang 66 yiemc gorngv, yiem naaic daaih Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc maiv gan Yesu aqv. Yiem wuov gitv lungh ndiev maaih nyei oc, maaih mienh jiez gorn jorm hnyouv gan Yesu mingh. Liuz mingh dangh buangh zuqc haaix nyungc aqc deix oc, sienx Yesu mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor nor mbuo tuix bouc aqv. Weic zuqc mbuo oix yangh jienv jauv mingh. Sienx Yesu mienh mv baac mbuo oix yangh i maengx jauv oc. Baamh gen nyei jauv mbuo oix yangh, tin-dorngh nyei jauv mbuo oix yangh. Mbuo hnamv jienv gorngv yangh wuov diuh jauv nor daaih haih mingh taux tin-dorngh. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, Yesu gorngv kungx maaih nduqc diuh jauv cuotv liuz Yesu norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux Yo^han Sou, mbuo buatc taux ninh gorngv jienv Yesu se zien jauv, nduqc diuh jauv hnangv. Cuotv liuz ninh mv maaih ganh diuh jauv. Mbuo mv haih yangh jienv ganh diuh jauv liuz gorngv mbuo mingh taux tin-dorngh, tin-dorngh nyei. Ih jaax hnoi Yesu fih hnangv nyei oc, ninh lorz m'jangc caux m'sieqv. Lorz m'jangc caux m'sieqv oc, dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei gan ninh, maaih hnyouv sienx ninh, maaih hnyouv hoqc taux Yesu, zoux Yesu sai-gorx, maaih hnyouv oix hiuv duqv Yesu nyei cih cunx ndorqc, maaih hnyouv dongh mbuo sienx Yesu mienh mv tuix bouc. Mv nyungc sai-gorx naaiv dongh ei jienv Yesu cih cunx ndorqc, dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei oc. Mbuo mangc taux naaiv nor, jiez gorn da'yietv nyungc yie oix bun mbuo mangc taux, oix zuqc maaih hnyouv. Mouz laanh mienh oc, oix zuqc maaih hnyouv oix zoux Yesu sai-gorx. Naaiv jienv gorngv mbuo maaih hnyouv zoux Yesu sai-gorx naaic, oix zuqc siev ganh. Zorqv mbuo mv haih siev duqv ganh nor, mbuo mv maaih hnyouv haih zoux Yesu sai-gorx. Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh. Siev jienv ninh ganh oc, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Matv^taai Sou 16 zaang 24 yiemc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, siev haaix nyungc gauh hungh hec jiex siev ganh oc. Siev ganh naaic gengh aqc jiex. Siev diuh nyungc nor hungh hec nyei. Mbuo buatc butv-zoih mienh oc, ninh siev mv duqv. Mv dauh butv-zoih mienh wuov, Yesu gorngv mbuox ninh, maaic nzengc meih maaih ga'naaiv nor, ninh siev mv duqv ninh ga'naaiv. Weic zuqc ninh siev mv duqv ninh ganh ga'naaiv nor, ninh mv haih siev duqv ninh ganh gan Yesu oc. Naaiv eix leiz naaic fangx hnangv nor. Maaih hnyouv zoux Yesu sai-gorx nyei mienh, oix zuqc hnamv Ziouv zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem Lugaa Sou 14 zaang 25 mingh taux 27 oc, mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh. Yesu ziouc huin nzuonx daaih mbuox ninh mbuo, haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv ninh nyei diex maac, ninh nyei auv caux fu'jueiv caux muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. A'jang yie gorngv mbuox mbuo, maaih mienh camv nyei zoux sai-gorx mienh mbuo sienx Yesu, Mv baac maaih camv nyei ndaam mienh sienx Yesu naaic ninh mv zoux sai-gorx, weic zuqc ninh mbuo mv haih hnangv nor, hnangv Yesu gorngv nor, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, wuov dauh yaac maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Yesu gorngv nyei leiz naaic, maaih deix mienh naaic gorngv, mbuo mv dungx hnamv mbuo nyei domh mienh, mbuo mv dungx hnamv mbuo nyei auv, mv dungx hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mv dungx hnamv mbuo muoz-doic, mv zeiz. Mbuo zuqc hnamv nzengc mbuo nyei auv, hnamv nzengc mbuo muoz-doic, hnamv nzengc mbuo nyei cien-ceqv doic, hnamv mbuo nyei fu'jueiv, deix zungv naaic zuqc hnamv nyei. Mv baac Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, oix zuqc hnamv Yesu zoux da'yietv yiem ninh mbuo maengc. Weic naaiv se gorngv mbuo zoux jaa nyei mienh oc, meih maaih auv, meih maaih nqox, dongh hnamv Yesu da'yietv wuov nauv daaih oc, mbuo duqv longx jiex yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo hnamv Yesu zoux da'yietv nor, ninh mbuo yaac gengh haih hnamv meih. Weic zuqc ninh mbuo mbuoqc Yesu, ninh mbuo haih mbuoqc meih. Naaic hnangv nor nyei. Liuz wuov nzunc hnoi mv daan hnangv ninh gorngv taux gorngv oix zuqc hnamv domh mienh, hnamv auv, hnamv diex maac nyei, mv baac zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex benx da'yietv oc. Sai-gorx nyei hnamv naaic bun Ziouv Yesu naaic oix zuqc gauh camv, gauh hlo, gauh ndo baamh mienh nyei hnamv, gauh camv jiex dongh mbuo baamh mienh haih hnamv nyei oc. Mbuo buatc taux naaiv gengh zien nyei bun mbuo mangc taux ganh nyei maengc nyei, hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex ganh nyei maengc. Naaiv mbuo buatc benx Yesu sai-gorx, Yesu daaih gorngv oc, maaih camv nyei mbuo zoqc nyei oc, mbuo benx taux zien Yesu sai-gorx. Maaih hnyouv zoux sai-gorx nyei mienh oc, oix zuqc siev maaih nyei ga'naaiv. Lugaa Sou 14 zaang 33 yiemc, Yesu gorngv, Fih hnangv nyei, meih mbuo haaix dauh maiv siev jienv guangc meih maaih nyei yietc zungv, maiv haih zoux duqv yie nyei sai-gorx. Naaiv mbuo buatc, da'yietv mbuo buatc oc, mv daan gorngv oix zuqc siev jienv mbuo nyei hnamv, mbuo zuqc siev jienv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc siev jienv mbuo ganh nyei ga'naaiv oc. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux hnangv, mv deix buo nyungc siev naaic aqc jiex bun mbuo baamh mienh. Mbuo zueiz jienv mbuo hnamv longx deix oc. Mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen lengc jeiv yiem Meiv Guoqv jiu-baang, yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh oc, mv deix buo nyungc naaiv aqc jiex bun mbuo mangc taux siev hnyouv hnamv nyei ga'naaiv, siev dongh maengc oix nyei ga'naaiv, siev dongh ganh nyei, ganh maaih nyei ga'naaiv. Mv deix naaiv gengh aqc jiex. Mbuo naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, Tin-Hungh ceix fuqv daaih gengh bun mbuo maaih ziex nyungc. Maaih gorngv mv deix ga'naaiv oc, zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mv deix buo nyungc siev naaiv aqc jiex bun mbuo baamh mienh siev. Siev hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv siev ganh, siev ga'naaiv, siev ganh hnamv nyei jauv oc. Maaih hnyouv zoux sai-gorx nyei mienh oix zuqc ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Ndaam oc, mv zeiz gorngv hungh hec. Mv baac mbuo buatc, mbuo muangx longx oc, ndaam ganh ziepc nzaangc jaax naaic mv zeiz hungh hec. Mv ndaam se mv zeiz Yesu sai-gorx. Mbuo muangx longx yiem Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu gorngv, Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, wuov dauh yaac maiv, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Ndaam mv zeiz hungh hec, mv ndaam oc, mv zeiz sai-gorx. Ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz naaic haaix nyungc oc? Maaih deix mienh gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic daaih mbuo ndaam mbuo nyei ga'naaiv, ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. Meih ganh maaih meih ganh ziepc nzaangc jaax ndaam, yie ganh maaih yie ganh ziepc nzaangc jaax ndaam. Naaic mv zeiz ziepc nzaangc jaax yiem Ging-Sou nyungc ziepc nzaangc jaax. Youz gitv lungh ndiev oc, Yiutai Mienh ninh mbuo bieqc hnyouv taux ndaam ganh ziepc nzaangc jaax naaic maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zuqc daic. Youz gitv lungh ndiev naaic meih zoux zuiz mienh oc, ninh mbuo oix ding meih daic oc, ding daic naaic benx hniev jiex nyei dingc zuiz aqv. Mv baac meih ganh zuqc ndaam jienv meih ganh ziepc nzaangc jaax mingh. Haaix dauh ndaam jienv ninh mbuo ziepc nzaangc jaax mingh oc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv dauh mienh zuqc daic. Zinh ndaangc wuov hingv oc, ninh mbuo mingh zoux haengh douh nyei mienh, 100 hnyangx, 200 hnyangx jiex daaih ziangh hoc naaic, haaix dauh mingh zoux haengh douh, ninh mbuo longc nzangv tor jienv ninh mbuo ganh benv mingh. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv mingh deix baav ninh mbuo mv duqv nzuonx. Bun fangx ninh mbuo gorngv, Meih mingh naaic deix baav meih mv duqv nzuonx aqv, siev jienv meih maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux jienv gorx maaih hnyouv zoux Yesu sai-gorx mienh aeqv, oix zuqc zanc-zanc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yesu gorngv, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Mbuo muangx longx naaic oc. Yo^han Sou 8 zaang 31 yiemc. Se gorngv mbuo zanc-zanc ei jienv, mv zeiz gorngv ei deix baav, haaix deix mbuo oix ei, ei, mv ei, mv ei, mv zeiz oc. Ging-Sou gorngv, Se gorngv mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac, Yesu njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh benx ninh sai-gorx. Sai-gorx mienh hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, hoqc taux Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, hoqc hiuv daaih liuz, hiuv duqv Tin-Hungh liuz, ninh mbuo ei jienv zoux, ninh mbuo yaac njaaux taux mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv benx sai-gorx nyei mienh naaic hnangv nor. Sai-gorx cih cunx ndorqc naaic bun mbuo mangc duqv cing hnangv nor. Maaih hnyouv zoux sai-gorx mienh mv daan gorngv zanc-zanc ei jienv Ziouv nyei waac zoux hnangv. Maaih hnyouv zoux sai-gorx mienh oix zuqc maaih hnyouv doqc Ging-Sou, haiz Ziouv nyei waac. Maaih mienh gorngv, Yie mv haih doqc, mv haih nzaangc. Mv haih nzaangc nyei mienh oix zuqc muangx. Meih mv muangx, meih mv haih haiz oc. Naaiv jiex daaih mbuo hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh mv zeiz za'bouc oc. Zoux Yesu sai-gorx nyei mienh naaic, da'yietv mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Ninh mbuo gorngv mienh zaah daaih ninh mbuo gorngv mangc taux nyei, da'yietv mbuo zuqc doqc Ging-Sou weic zuqc mbuo haih haiz Tin-Hungh nyei waac, haih buatc taux Tin-Hungh nyei waac, haih caux Tin-Hungh jiu tong. Da'nyeic mbuo zuqc daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo hiuv duqv liuz mbuo zuqc fu-sux Ziouv, mbuo zuqc buoqc zaangc Ziouv, mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, mbuo zuqc zieqv duqv ganh se zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Mv daan hnangv, mbuo yaac yiem mbuo maengc mbuo zuqc zei. Maaih camv mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ziex laaic lauh mbuo mv zei jiex. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix yiem naaiv deic-bung nor, nduqc nyungc mbuo zei naaic, ndie-sai gorngv heuc mbuo zei hnangv. Ndie-sai zei jienv mingh baeng nziaamv nor, mbuo zei hnangv. Mv baac zoqc nyei mienh zei jienv doqc Ging-Sou, zei jienv daux gaux, zei jienv lorz Tin-Hungh nyei waac. Naaiv zoqc nyei. Mv daan hnangv, zei jienv weic ngorc taux Tin-Hungh. Zei jienv mbuo mv nyanc hnaangx bun mbuo nyei sin ngorc naaic, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh ndongc naaiv ngorc. Meih mv nyanc hnaangx yietc hnoi meih zungv haih sin zinx aqv. Maaih deix mienh siec hnoi zungv yietc donv hnaangx mv nyanc yungz lingh wuonh nor, mv daan gorngv sin zinx hnangv, lingh wuonh zungv haih mv hiuv duqv mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv aqv oc. Sin zinx zungv zeiz aqv. Mbuo hiuv duqv lingh wuonh mv haih daic, mv baac lingh wuonh ngorc gormx fungc aqv. Naaiv mbuo buatc taux jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux hnangv nor nor, mbuo se gorngv mbuo benx sai-gorx mienh, mbuo gengh zuqc hoqc linc ziangh sai-gorx nyei maengc. Hoqc linc ziangh sai-gorx nyei maengc oc. Zorqv mbuo hiuv duqv sai-gorx cih cunx ndorqc, mbuo hiuv duqv gorngv hoqc linc hnangv nor haih hoqc linc ziangh sai-gorx nyei maengc. Yo^han Sou 13 zaang 13 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex. Mbuo heuc yie zoux Ziouv oc. Mbuo heuc yie zoux sai-diex yaac heuc zoux Ziouv. Meih mbuo gorngv duqv zuqc nyei. Yie za'gengh zeiz aqv. Liuz wuov zanc hnoi yiem wuov douc Ging-Sou oc, maaih eix leiz gorngv mbuo zuotc Yesu nyei mienh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc ziangh, mbuo zuqc zieqv duqv ninh zoux Ziouv oc. Mv baac Yesu aengx borqv jienv mingh, Yesu ninh gorngv, Yesu gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv aah! yaac maiv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Hoqc linc zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oc, naaic mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Corc mbuo zoux Yesu sai-gorx nyei mienh naaic, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac. Ninh gorngv se gorngv mbuo heuc ninh zoux Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo mv ei jienv ninh nyei waac zoux naaic, ninh hnangv naaiv zoux mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo hnangv naaiv zoux ninh sai-gorx. Ei Ging-Sou njaaux dauh naaiv oc, mbuo buatc ei Ging-Sou dauh Yesu naaic ninh hnangv nor. Mv baac mbuo buatc maaih mienh camv gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei oc. Ninh mbuo nzuih ninh gorngv yie mbuo nyiemc jiex nyei, maaih deix zungv corc liemh wuom ziemx jiex nyei. Mv baac ninh mbuo maengc mv doix-diuc yaac Ziouv njaaux nyei waac. Hnangv nor nor ei Ging-Sou naaic ninh mbuo gengh benx Yesu sai-gorx. A'jang yie jiez gorn yie gorngv mbuox mbuo, maaih mienh oc, se gorngv haaix dauh zoux Yesu sai-gorx nyei mienh, gengh sienx Yesu nyei mienh. Maaih camv nyei ndaam mengh sienx Yesu mv baac mv zeiz Yesu sai-gorx, weic zuqc naaic hnangv nor, meih mbuo heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! Mv baac zoux haaix nyungc mv ei yie nyei waac zoux. Naaic corc heng nyei oc. Yesu gorngv nyei waac heng nyei. Aengx maaih kang gauh hniev jiex naaic. Yesu gorngv oc, mienh heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux wuov deix hnangv. Sienx ei nyei mienh hnangv, mv zeiz sienx taux nyei mienh. Naaiv mbuo mangc taux yiem Matv^taai Sou da'7 zaang oc, gengh gauh hniev jiex. Se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo ginv zieqv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo gengh zuqc ei jienv ninh nyei waac. Maaih mienh pienx Ging-Sou oc, maaih mienh yaac pien Ging-Sou camv nyei. Ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo gorngv, O, mbuox mienh oc, gan jienv gorngv liuz naaiv deix waac, nyiemc, gorngv liuz naaiv deix waac duqv mi'aqv, nyiemc meih zuiz gorngv liuz naaiv deix waac, gan jienv gorngv liuz nor, meih sienx Yesu mi'aqv loh. Liuz yiem naaic mingh ninh mbuo mv njaaux, ninh mbuo gorngv hnangv nor oix zuqc benx sai-gorx. Yiem naaic naaic jiez gorn hnangv, mingh wuov douc naaic ninh mbuo maengc hnangv nor goiv yienc, bun Singx Lingh zoux gong, longc Tin-Hungh waac hnangv nor yienc ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv njaaux taux naaic. Ninh mbuo gorngv, Yie gorngv liuz naaiv deix waac daaih dongh dauh mienh. Maaih deix gorngv liuz naaiv deix waac corc aengx gauh zoux gauh waaic jiex zinh ndaangc dongh ninh mbuo mv gorngv nyei waac. Yaac maaih, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Yesu sai-gorx. Naaic haih haih hnangv nyei fai oc? Mv haih oc. Naaic doix-dekc taux Yesu ganh gorngv nyei waac. Ninh mbuo mv ei mv mbuoqc Yesu zoux naaic, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv. Hnangv nor ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv. Weic zuqc mbuo mv ei jienv zoux. Yesu gorngv naaiv naaic hoqc linc ziangh sai-gorx nyei maengc naaic, Yesu mbuo heuc ninh zoux Ziouv, mbuo zoux haaix nyungc mv ei jienv ninh zoux. Hnangv nor mbuo zuqc ei jienv oc. Hnangv nor mbuo baamh mienh, zuiz-mienh hnangv nor haih ei Ziouv oc. Mbuo ganh nor mbuo mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic. Mbuo zuqc bun Singx Lingh zoux gong tong taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei Ziouv nyei za'eix zoux. Mbuo ganh mv haih lorqc, mv baac mbuo mbuoqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo zanc-zanc zuqc bangc kaux Singx Lingh, bun Singx Lingh ziangh mbuo nyei biouv oc. Haaix zanc mbuo mv bangc kaux Singx Lingh, mbuo daaih zoux dorngc zoux piatv ziangx. Nyei maengc naaic yie buatc nzunc nzunc hnangv nor. Mv gunv hnangv nor baac, mv gunv haaix nyungc sic baac, sortv haaix maaih norm ziangh hoc nduqc dangh hnangv oc, mbuo mv bangc kaux Singx Lingh, mbuo daaih zoux piatv ziangx aqv yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaic hnangv nor nyei, naaiv bun mbuo mangc taux, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv naaic, ninh mbuo hnangv naaiv heuc Yesu zoux Ziouv. Naaiv hoqc linc zoux sai-gorx mienh naaic mbuo gengh zuqc ei jienv. Se gorngv mbuo doqc Yaagorpc wuov buonv sou nor, mbuo buatc taux kungx sienx hnangv oc, mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc yietc deix. Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 17 yiemc, da'nyeic zaang 20 yiemc, kungx sienx maiv ei jienv zoux maiv lamh longc. Yie loc gorngv mbuox mbuo, mbuo mingh ndie-sai biauv bun mbuo maaih duqv ndie daaih, mbuo maaih baengc oc, mbuo mv nyanc haaix nor tengx duqv mbuo? Mbuo butv-haa daaih, mbuo maaiz butv-haa ndie daaih buangv nzengc mbuo biauv, mbuo mv nyanc haaix nor tengx duqv mbuo? Yie maaih ndie buangv nzengc nyei biauv lorqc, yie mv nyanc. Yie maaih Ging-Sou buangv nzengc nyei biauv lorqc, haaix nyungc nyei waac yie maaih nzengc, mv baac yietc dangh mv doqc, yietc dangh mv ei, yietc dangh mv caux Tin-Hungh jiu tong, haaix nor tengx duqv haaix nyungc meih? Tengx mv duqv yietc nyungc oc. Weic naaiv mbuo gengh zuqc hoqc linc zoux sai-gorx nyei maengc. Zoux sai-gorx nyei cih cunx ndorqc naaic, buatc cing nyei yiem maengc se gorngv mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv oc. Naaiv cih cunx ndorqc hnangv nor, Da'yietv Bide Sou da'faam zaang 15 yiemc, Gong-Zoh Sou da'ziepc zaang 36 yiemc, Lugaa Sou da'luoqc zaang 46 yiemc. Za'gengh mv zeiz jauv nyei yietc dangh oc. Mbuo hnamv taux se gorngv mbuo gengh zaah Ging-Sou mienh nor, za'gengh mv zeiz jauv yietc dangh. Haih gorngv yie sienx Yesu, mv baac mv bun ninh zoux Ziouv gunv nyei maengc. Yie sienx Yesu mv baac yie mv ei Yesu nyei waac. Naaic mv zeiz jauv, yaac mv haih hnangv nor. Zien sienx Yesu mienh mv haih hnangv nor. Maaih mv ei ninh nyei waac, fai gorngv mv ei ninh za'eix, mbuo sienx Yesu nyei ziangh maengc mv haih nor. Maaih camv gorngv mbuo piatv oc, mv baac mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc. Mbuo mv zeiz gorngv mv maaih zuiz. Janx nyei waac gorngv mbuo mv zeiz gorngv mbuo sinless, mv baac mbuo zuqc sinless. Mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Liemh mv lauh mv lauh mbuo zoux dorngc, lauh lauh mbuo zoux dorngc nyei, mv baac mbuo zieqv duqv mbuo dorngc mbuo nyiemc zuiz. Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, mv baac mbuo maaih hnyouv oix zoux zuiz zoqc jienv mingh. Yesu oc, yiem naaiv Yesu mv daan gorngv heuc mbuo sienx ninh, mv baac heuc mbuo zoux ninh sai-gorx. Zoux sai-gorx nyei mienh aqv, hoqc nyei mienh, oix hiuv Ziouv nyei mienh, oix ei Ziouv nyei mienh, oix mingh mbuox mienh taux Ziouv nyei mienh. Yesu paaiv ninh sai-gorx mbuo mingh njaaux mienh. Ninh gorngv, Yesu gorngv, mbuo mingh taux tengx ninh mbuo mbuox mienh sienx Yesu, ziemx wuom nyei leiz liuz, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh ziemx wuom nyei leiz liuz. Naaic mv zeiz dingh naaic oc. Zoux sai-gorx mienh njaaux ninh mbuo ei nzengc yie njaaux mbuo nyei. Njaaux mbuo ei Ging-Sou naaic benx sai-gorx nyei maengc oc. Naaiv benx hoqc linc gan Tin-Hungh zoux sai-gorx mienh naaic, njaaux mbuo ei Tin-Hungh. Mienh mv hiuv duqv naaic ninh mbuo haih ei oc. Hiuv duqv nyei mienh zungv ei maaih nyei, mv baac mv hiuv duqv naaic ninh mbuo gauh fai haih ei. Weic naaiv mbuo zuqc njaaux mienh taux Tin-Hungh nyei waac. Gengh jienv gorx bun mbuo mangc taux oc.